Suba penadin gumi jagat Kediriné. Saja. Sangkaning pangwala séda Calonarang. Inggih durus jero mangku cekaring ngasrawayang indik pabantenané punika mangda patut. Mula pali pamarginé sané mangkin. Inggih, durus, durus. Kala gamelan, durus, durus, lantur. Durung. Iki da kar jero mangku kari ngasrawayang indik pabantenan. Niki sampun layon niki. Sané jagi ngaturang ayah. Dados watangan puniki ritatkala piodalan sané mangkin. Sampun jero mangku durus sané kasudi jagi ngingkin indik sarana ring layoné punika durus kamargiang. Punapi sakadi dresta ring driki? Durus kamargiang. Nggih. Nggih, durus kamargiang puniki. Durung ganjur. Jantos, jantos, durung. Antos, antos, sudah ganjur. Durung, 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 jantos, jantos, durung, durung. Ah, sudah belum ganjurin. Durus meneng, dumun meneng. Jantos, dumun, durung, durung. Jantos, jantos, durung, durung, nggih, jantos. Malih jebos nikang titiang, yéning sampun jagi ngawit balaganjur. Melinggih, melinggih. Inggih, sareng sami melinggih. Inggih. Suksma atur titiang galah sané kapaica ring sikian titiang. Sadurunge titiang matur, lugrayang titiang matur pangastungkara, panganjali umat, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kaping ajeng nunas lugra titiang Ratu Ida Betara Betari sané malinga-malinga driki, Ida Ratu Betara Dalem, Ida Ratu Betara Prajapati, Ida Betara ring Kahyangan, sapisanan Ida Betara Betari sané malinga-malinggih driki ring Kahyangan Tiga, ring parahyangan-parahyangan sané wénten driki ring jagat Tamblang. Nunas lugra titiang, Ratu Gustin titiang, Suryan titiang, dané jero mangku sami, para juru désa sareng sami, lugrayang titiang matur kidik riki ritatkala kawéntenan pacalonarangan saking LSM Beli Braya puniki. Sané dikomandanin oleh Bapak Lanang Putra Perbawa. Inggih. Kapertama, punapi mawinan dados ritatkala calonarang puniki wénten watang-watangan utawi layon kadi puniki. Nggih. Puniki wantah calonarang puniki wantah anggén nyomiang. Napi sané kasomiang? Sané nénten patut, sané nénten becik, nika sané patut kasomiang. Wénten para buta kala sami, para réncang patut kasomiang mangda sida manados déwa. Sané kaping kalih, indik layon watangané puniki boya ja wénten jagi ngaku sakti, ngaku ririh, nénten wénten manah titiang kadi asapunika. Duaning puniki anggén ciri jatu ritatkala calonarang. Mangdané sané nglarang kawikanané punika aji pangliakan, aji ugig, aji kawisésan, mangdané sida éling. Napi mawinan? Sangkaning aji ugig punika nika sané nénten becik. Napi mawinan? Sangkaning metu, sangkaning manah iri ati iraga dados manusa, dados krama. Mapan sangkaning wénten sané kabaos liak linggih ing aksara. Sapunapi linggih aksara ring anggan sariran iraga manusané? Nika sané patut, sané nénten patut nika mapesengan liak lenganing aksara. Sampun macapuh, sampun mabading aksara sané wénten ring anggan sariran manusa. Wénten malih kasengguh aji ugig, aneluh, anesti, aneranjana. Sami punika witnyané sangkaning iri hati sad ripu sané wénten ring anggan sariran manusa. Punika sané patut somiang, mangdané saking asuri sampat dados dawi sampat. Sami kaping kalih, lugrayang titiang matur niki ring semeton sami. Sira ja sané nglarang aji ugig, aneluh, anesti, aneranjana. Niki wénten watangan LSM Beli Braya saking jagat Bitra, jagat Bitra Gianyar, ngejuh, ngenut, ngaturang ayah puniki ring jagat Tamblang Buléléng. Sangkaning manah lascarya suci ning nirmala tan paleteh, jagi ngatur ayah ring Ida Dané sareng sami. Sira ja sané jagi mintonin nyobain niki watangan-watangan titiang durus. Sakaja-kaja, sakelod-kelod, sakangin-kangin, sakauh-kauh. Uli dija ja sané maraksa aéng sakti durus. Pintonin puniki watangan titiangé. Sira ja nglarang pangliakan. Dini di Tamblang. Dija buin ada mai, pakai, pakai mai. Mai né saja bani pintonin. Boya ja titiang nyapa kadi aku, boya ja titiang macem-macem nénten. Mangda sami uning. Mangda napi sipat iri ati aji ugig nika mangda sida kasupat, sangkaning ning suci nirmala tanpa leteh. Mungkin ja sakti pangliakané, saduuring langit, sabetening tanah. Yén mula saja bani mai durus-durus pintonin kawéntenan watang-watangan titiangé puniki. Yéning lep mangkin durus mara jebos, jagi kagingsiran niki layon watang-watangané puniki. Mangda maciri, mabukti, sangkaning sih pasuéca Ida Betara sané malinggih driki ring Kahyangan Dalem, ring Prajapati, taler Ida Betara sané malinggih ring pamuuning sétra. Mangda sami damuh Ida percaya, wéntené Widi, wéntené Betara. Da raga ja ajané madan liak. Da raga ja. Linggih, linggih, Pak, linggih. Nggih. Nggih, siap. Da kanti raga nyeh ajané nglarang aji ugig, anu lo, anesti, anu ranjana. Apa mawinan? Sangkaning Ida Betara sampun masuéca, sampun lédang, yén raga dadi damuh, rajin mabakti, rajin ngaturang ayah, pastika sing ada ngidang liak ngamah raga. Jakti napi nénten? Patut napi nénten? Nika mawinan puniki layon watang-watang niki anggén ciri-ciri, anggén cihna, nincapan srada bakti raga ring linggih Ida Betara sami, napi malih ring rahina puniki, purnama kedasa galah sané becik, déwasa sané becik. Jagi ngingkining bakti ring linggih Ida Betara sané katurang piodalan, katurang patoyan ring rahina sané mangkin, wénten ring Kahyangan Dalem Prajapati taler ring pamuuning sétra. Inggih. Wantah adi asapunika sané prasida aturang titiang. Dumugi sida ja mapikeneh ring Ida Dané sareng sami. Lédangan kirang langkung yéning wénten atur-aturang titiang sané nénten manut ring arsa linggih Ida Dané sareng sami, titiang nglungsur geng rena sinampura. Sané mangkin, kaping untat puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, sané mangkin durus ruruk leganjur durus kawitin sampun mangkin galahné. Mangkin, ruruk. Tegul kidik, betul nggih. Inggih, suksma jero mangku. Ring pamupatan wénten nggih, sané-sané kénten, ampun doh-doh ka sétra. Nggih, ring pamupatan kémanten. Ring pamupatan kémanten. Eh, sekaa gong tiangé. Sekaa gong dija niki sampun bareng watang anak magamel, onden suud calonarang niki, aduh. Aduh. Dah bareng mabalih watangan. Encah, aduh, aduh, encah si bareng encah. Ampunang sekaa gongé milu nutup watangan nggih. Nang itu kalian amun watangan cang. Eh, rayu. Oh, no. Kéné, Bu. Déwa Ratu ring pamupatan kémanten nggih, indik watang-watang. Pamupatan kémanten nggih, nggih. Énten do. Wah, né makejang magemar bangké né. Watangan lovers. Makejang nutup bangké né. Nyén balik Ida Betara jani né. Mendadak sepi kalangané né Gusti Patih, buka helmé malu. Dalem Gusti Patih, Endra, saya nak ngegongang nih dong. Suung, suung. Ini ngomong, aku saya nak ngegongang nih dong. Déwa Ratu, suud, kéngkén jani midabdab guminé jani tangkil Gusti Patih. Oh, tangkilé Gusti Patih jani. Gusti, Gusti Patih, kéné buung jagané guminé. Ada nak mati jani Gusti Patih. Déwa Ratu durus, durus Gusti Patih. Sampun, sampun, saya titiang nyangkro sampun. Penontoné makejang balik watangan. Balik bangké, Gusti Patih, Déwa Ratu. Oh, balik bangké. Sayuwakti patut. Kondén kaén mabalih bangké penontoné. Tumbén ada kéné-kéné kondén driki tu. So. Ya. Celeng, celeng rito antu. Ayo. Inggih, sampun, sampun. Loh, pada cedane kula. Pada cedane kula. Inggih, ring dija rereh titiang. Yon marwada di tengahing segara kadi siapa sing trot. Ring tengahing pasih kondén. Ah. Mangkin akhir né ngambang napi né kelem? Hah? Memang ada ngambang? Ada, Kang Pedap. Aku ada tuh. Ada dari wong né ngambang, napi né ngelah? Iya, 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 ané ngambang. Ané ngambang. Ané ngambang. Ha. Orang Oh, pecalang tunasan titiang, wantu wénten sané kasétra mantuk ka panggané niki. Inggih, pecalang, pecalang, wantu dumun watangan duéné ring Widang Bangun. Inggih, inggih. Yén ring ngambang, ha, sakadi gabus ané di duur pieh pasih. Mengambang. Ané ngilang, ané ngilang. Ané ngilang. Bawa, gelah. Ané bawa. Oh. Ané selah. Wah. Sakadi batu buletan ané kelem ring segara. Oh. Udah. Sing nyandang gugu nyaman. Cok. Ya. Yan gelah alingga alungguh ring marwati tengah segara. Wah, wah, siapa nih tuan? Yén aliang saé Gusti Patih ring tengahing segara. Ah, ayu wakti. Sing ja ada lén sakadi Sang Hyang Baruna. Wah, wibawa. Wah, wibawa. Woi, woi. Ai, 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 ai. Apa ai, ai? Ai, ai. Oh, ya patih belum. Pun ai, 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 ai. Ai, ai. Oh. Ya. Ya. Ya, wala ya nalungguh sira Ratu Agung marwati tengah. Oh, iya, siapa Ratu Agung? Ring tengahing napi? Ring tengahing samudra. Sakadi Sang Hyang Baruna. Aé. Aé, wala ya tengah catus pada kadi siapa Ratu Agung? Yén aliang saé catus pada. Oh. Sakadi Sang Hyang Catur Muka. Oh, wibawa. Wibawa, oh, nana nyaman pada. Dénten, dénten, wénten Gusti. Ah. Tidak. Macam dua ni. Énggal, énggal, Gusti Patih, Pak. Ini kalau pakai. Lanjut. Yang boleh ke Bandung. Wah, let's go. Kecil, Ci. Berangkat. Ayo. Wah, sampun, sampun, siaga. Wah. Durang to, durang to. Durang sembawa. Wah, meredak lengannya, nih. Wah, waduh. Jeng, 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 dang, dang. Nak ngerumpuk, Dwagung, nak ngerumpuk. Umé jani Bandung besuk amal-amal ganjur. Bang semangat. Oh. Ya. Saya tuh begitu. Wah, let's go, berangkat. Apa? Adikku, adikku, adikku. Dongkang, dongkang. Dongkang, ci sing ngerti munyi. Adikku, adikku, adine ngong kan dongkang. Adikku kena alat pegambuhan. Main kan dong. Leh, nyoko. Ah. Adikku, adikku. Jawabané kakang, Mang. Oh, kakang, Mang. Ayo. Oh, siap. Oke. Bane, bane, bane. Ini dari Pati ceritanya ini. Ban. Adikku, adikku, adikku. Oh, Pati, eh. Ceritane, bang ngerti ci malu. Ban. Mana ulang? Oh. Oh. Ci bang ngerti. Nyet, ci, ci, yang ci. Iya saja. Pati nih. Hé, yén di kampus aja, ci dadi dosén, ci. Kuala diri cang dadi bos, yé. Sorry, sorry. Aduh, Gusti, aduh. Aduh. Udah kencang. Oke, tuh, kakang Mang, kakang Mang. Oke, oke, ulang, ulang. Let's go. Hah? Cing, cing, dosén. Oke, tuh. Buat cing, cing, dosén. Udah. Nih, buat dosén. Wah. Keles kumis Gusti Patih. Wah. Gedé, gedé, siapa salompas? Sing dadi, sing dadi gedé. Dadi gedé. Siap. Nyang keles kumisé, Bung, dadi Gusti Patih. Siap. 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 Ah. Saya kondén yén bener nutur ngajak cai. Aja patut, patut inggih. Tapi malu terpalik-pelik nih. Oh, tapi ngerek rang nomin sepengen. Sot, ci man tugas, sot, sampai. Bah, ci nyawa sing ngidang bangun. Nah, terpala nangon nekak beceler né lengis kan, Bu. Nah, kapun, kapun, kapun. Nah. Sampun, Gusti Patih. Titiang, titiang, Gusti Patih. Wah, tiang apa kita parek niki né kaya mangkin. Nawang, nawang, titiang, Gusti Patih, jagi matur. Duaning kawéntenan jagat Kediri Raja né sampun becik, sampun grubug sangkaning pangredananipun I Calonarang kénten, kénten Gusti Patih. Rogakena Sang Kediri Raja kéto. Patut, patut grubug jagat Kediriné. Wadiang apa rakan gelah. Sira Patih Madri. Déwa Ratu Patih Madri, Sun. Bekala. Suba kakasoran olih ipun I Rarung. Maling saji sampun kasor. Patih Anglayang sampun kageseng olih Ida Sang Calonarang. Kénten, kénten rakan-rakan Palungguh Gusti Patih. Kalah rakan gelah kéto. Sampun sami kasor. Kalah. Kawénten Palungguh Gusti Patih manten pinaka tamén dadang puniki ring jagat Kediri Raja. Nah, punapi mangkin? Iwan makanya. Inggih sapunapi? Yukti karura kara sira walunata. Saja wakti patut sakti aéng karura kara, Sut. Kéwala ayu kita nulan pariana ceraka. Ayu kita sumandak. Saya. Apan sira rituanta. Sampun paura marmana di kanang kawisayan sira. Oh, suba nawang dija kesaktiané, oh, I Calonarang. Sira walunata ngelaraken kanang ajian Calonarang. Jadi, oh, walunata ngelarang Calonarang, aji Calonarang. Ajian anu lones dinerang jadil. Kéwala mangkin. Napi? Sira rituanta mimpurayu jujuk jagat dirah. Wadi apa begitu? Titiang sairing jagi ngedep Palungguh Gusti Patih. Yan makadolah. Watang iki. Inggih, inggih, titiang sairing durus. Urus. Waduh, kaya. Lenga, lenga, lenga. Serang, jadi serang. Aduh, jalan, panjangan, jalan, jalan. Ada apakah gerangan? Serius, Ci? Kamu kesiap, ada apa tuh? Ada apa nih? Nah, kita maksudnya. Sorry, sorry tuh, sorry tuh. Sorry tuh. Ada yang keles, kumis benon. Eh, sing tadi keles yang apa salompas? Orang ya? Ya. Wan pawarnani lampah pusira rituanta kaya mangkin. Sing merasa suba ket jani, Sun. Sampun parapta marwana dengan caksa dirah. Oh, suba ket ini diancak-ancak jagat dirah nih. Wana kanang taru ageng caraka. Ada punyan kayu gedé. Ha. Ada punyan kayu gedé nih, gedé. Wah, gedé nih. Cerita. Cerita nih. Cerita ada, wah, gedé saja punyan kayu nemu. Nah, coba aja. Waduh, bisa tuh aku. Oke, wah, mulai ngajak dosen, oh. Dewa. Tapan rasanya. Kita cerita. Cerita, cerita. Oh, sorry, Pak, keping-keping, kumis Gusti Patih. Geles. Wah, Déwa Ratu. Iya. Marwah di tungtungan taru, Cak. Waduh, di dhuwur punyan kayuné nih. Tuh, saja. Wah, neguak ngwadarang rah. Wah, ada gedé, sutahang gedé. Oh, saja. Marwah ning taru. Oh, yén ring tengahing punyan kayuné nih. Saja. Anu basang-basang limpu ati maglayut. Ada basang-basang maglayut. Oh, ada urutan liu. Coba tuh. Saja. Marwah ning soréng taru. Oh, yén di petén punyan kayuné. Saja. Ana galih mastaka sira manusa tanpa dosa berganti. Jelema sing ngelah dosa li. Tulang-tulang nas jelema. Tapi ya, ayo tik minoron lihat. Ada boleh? Ayo pasai. Mai, Prangno. Déwa Ratu, aduh. Aduh, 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 aduh. Ada cara boneka méong itu, cék. Ada apa? Aduh. Apa tuh? Sing ada apa, tepuk tiang. Ci awak ci gén gedé, cék. Ba jam 2, bé mani kang ayin tukang né, itu bercanda. Oh, dia bercanda. Aduh, Déwa Ratu, suba ya pules-pules i Calonarang. Aja. Ci pas ngai-ngai. Mau mana serius? Nah. Pules. Nggak percaya ci dulu ya. Sing percaya bener yang nemu né. Ci meriksa jadi kebu. Cang berangkat. Ah. Cang awak ci mati kebu. Periksa, Sud, apa yang ada di sana? Aduh, Déwa Ratu ini tuh. Cai macanda masih. Ci jeg patuan jajak nyaman ci. Apa ada itu? Jero mangku. Matawang cang di jeroan jero mangku. Ba pules malu nada gitu maksudnya. Sudah bubuk dia. Kadang bubuk pasukannya makejang pules. Hah? Langsung padan ini. Jani tebak. Bunuh saja dia. Jangan seret. Apa mau tebak? Abut, kaki keris ya. Sing idang abut. Jok liman bedoe. Dah, né mara patih manja dah. Nah. Sasana. Ding. Onin. Ulang, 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 ulang. Sasana. Wah, jing. Wah. Ini ujung. Patih. Mesti maju dulu. Déwa Ratu pusaka aing. Awak cang keris né. Pasti di Sukawati meli, Sukawati Gianyar Bali niki. Promosi sih. Kadén ci meliang keris né. Oh, saja, saja. Mangga kadén 1 juta. Ayo. Walu nata. Nyai Walu Nata. Gelang-gelang iki salewaran sira Taskara. Tolih-tolih senjata patih Gusti Patih Taskara Maguna. Iya, iya, niki mangaran pusaka Tri Tiga Sakti. Nah, Tri Tiga Sakti ada pusaka né. Rai loro matungtungan tunggal. Nah, rainé dadua tuntuna muncukné abesik. Arwah dening rainé kalih. Nah, di rainé. Walunga Sang Hyang Brahma kelawan ning Wisnu. Brahma Wisnu malinggih. Arwah dening tungtungané. Di muncukné, Sud. Walunga Sang Hyang Betara Siwa, wenang ruang sananing. Sang Hyang Siwa ngruang. Mancut ingkep kaya. Nah. Oh, idang ngruang sananing malam. Idang mancut. Ayo. Mungkin. Walu Nata. Walu Nata. Kami jiwa para mana dia? Nah, nah, apa, apa kéngkén apa? Wah, wah, urung baca, apa gitu, Pak? Mati pada Sud, Walu Nata jani. Jani. Wong ngarang kepokan kanang tampungan sesuatu. Wong keras pedang. Wasaya. Déwa Ratu. Alon-alon Gusti Patih, alon-alon Gusti Patih. Maju, maju. Alon-alon Gusti Patih. Woi! Alon-alon Gusti Patih, alon-alon. Walung nata, ritatkalané walung natané pules. Apa siksa ring ulut? Nah, apa, apa pelihné walung nata, apa? Hep. Walung nata. Eh, Nyai Walung Nata. Wah, tanya kita kelawan sira Baskara Muda. Menawa apa sing sabda? Matakon dija pelih Nyainé kéto. Menawa kita lipia marmaning sing sabda. Mirib Nyai engsap tekén pelih Nyainé. Wah, bek-bek akan kalingan temakan udah. Nah, sekana kuping, bek-bek kuping Nyainé. Wida mati-mati wong tanpa dosa. Nyai ngamatiang anaké sing ngelah pelih. Kita juga gawe rugena marwananing kadang jagat tadi lagi. Nyai ngaénang uwuk dini Kediri Rajané. Iya, ta sing santa pagi di bawah. Oh, pelih Nyainé. Agung dosa kurang pati. Menawi kita lipia ring Dwi Mitila. Wéh, Pandung mapan cing, sap ada di madan Rwa Bhinéda. Lemah peteng. Gila tengen. Purusa Pradana. Ada né madan lemah peteng, ada luh kelawaning muani, ada Darma Weci kelawaning Darma Sadu. Nah, mapan Walung Nata nulung kén Ida Betara Wirawi. Dadi pralina jagat. Maka sedana ring Ida Betara Durga Wirawi. Mapan baktiné tekéning Betara Durga Wirawi. Kenapa cincin itu udah jadi? Jani dija pelihné? Hah? Hei, hei. Walung Nata kita. Nyai Walung Nata. Masih nanggung akan Rwa Bhinéda. Misi nutur Rwa Bhinéda, piye? Makna sujata anak-anak Rwa Bhinéda marwana di kanang jagat ayu. Mula bener cara munyi Nyainé, ada Rwa Bhinéda di jagaté. Wah, citana kelawan citana Darma Weci kelawan Darma Sadu. Darma Weci kelawaning Darma Sadu. Ida nglaraken kanang Darma Weci. Ya, iya, iki. Udah, nglaraken kanang Darma Sadu. Awaké nglarang Darma Sadu, kuala Nyai singsa. Sing Darma Weci nglarang Nyai, ana Luh Anesti, ana Ranjana. Oke. Aduh. Wah, wah, tahu kita tanpa ulah. Wana tri wenang begitu dadah. Mula ada telu, ada patut Nyai nadah. Ya, ada wong cilik, ada nangis, marwana di tengah sétra, kata Mayu. Yén ada nak cilik ngeling di tengah sétra, kata Mayu. Wenang begitu dadah. Dadi Nyai dadah, Mas. Ya, ada wong alpang ke guru. Ya. Wan anu teh nasta kosala, kosala bumi baru ngene wong. Wenang begitu dadah. Yén sing ada teh nasta kosala sali menang, adi nama. Ya, ana wong. Anu mengan ring agama, anu mengan ring idep. Wenang begitu dadah. Yén ada anaké engsap tekén Sang Hyang Agama, do dadi amah. Kéwala singsal paripolah ya. Wala gedé pelih Nyainé. Ida mati-mati wong tanpa dosa. Adi anaké sing ngelah pelih. Ida juga gawe rugena berkadang jagat Kediri Raja. Main wong gumi Kediri Rajané. Anu urungan pecah begitu mangké. Mati Nyai dadi. Eh, menang. Aku iki tenjek. Bas liu cai ngomong, Pandung. Yén sampun pepekawisesan to. Mai, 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 mai. Yén sakti, cai, yén sakti, cai lawan, lawan, Walung Nata lawan. Janda begitu. Maan mundur satapak. Mapa kawisésan dia. Lihat. Mangkin sampun titiang yuga. Mangda sami sugih. Ya, sampun mangkin titiang yuga. Pamulia suara-suara. Sakit. Aduh, aduh, aduh. Segan, segan, segan. Hah. Niki tadah saji. Ayo kita nang. Mangda pamulia suah-suah. Wah, udah kabeh. Wah, udah. Mencari, udah mencari, udah mencari. Sar, sar, ya.